Haino hai bwsai bai satok pitok khlaijakmani kok silsamung tubui sakham naikolnani sanmung twiwi sangrong salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani nok bwskango kha rwmani phunukha khoroksa nukhungni hamjwk. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio East Agartala thanani police thangwi a hamjwkno twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaini chukya nukhungni sajwk Kalyanpur Daochara amchaini Bikas Debnath bai kaijakmani koktwma. Kaijakmani yagulo chwla bwsa achaiya hwnwi a nukhungni hamjwkno satok pitok khlaimani logi logi hor bai sokchomani koktwmabo kasui phaikha. Abo bai o hamjwkni sago belai kheno dukhu mankha hwnwi paithago o nukhungni hamjwk haino hai Pratapgarh bupha bai thangwi tongwinani nangkha. Phiyaba buphani yago rang puisa kwrwi wngmani bai o hamjwkno kaham khe sakham nairwi manya wngmani koktwma. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi sangrong salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani nok bwskango kha rwmani phunukha khoroksa nukhungni hamjwk. আসলো, ওরা আবদ্ধ হয়েছিল, ওরা ফেলাই দিয়ে গেছে, জামাই আয় না। কালা যায় কেস টেস করে আইছে। কবে নাগাদ আগুন লাগাইছে? এটা 1 বছর আগে। এখন আপনার মায়ের অবস্থা কিরকম? আমার বাড়িতে জুয়েল মধ্যপ্রতাপ। এখানে কেন এসেছে? এখানে এসে স্যার, আমরা তো গরিব মানুষ, আমরা তো স্যারের কাছে একটু সাহায্য করি। পুলিশে মামলা করছিলেন জামাই? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কালকে করছি। পুলিশ এখন কি ধরছে? না, ধরছে না, 2 দিন ভিতরে লেগে। কি করে জামাই? জামাই রোডে কাজ করে, গৃহস্থী সবই আছে। আগুনটা কি কারণে লাগাইছে? আগুনটা বাচ্চা হয়েছে দিকে তার আগুন লাগাই গেছে। এই হয়েছে দিকে। আর এখন নিজের সামনে দেখলাম, মেয়ে জামাইয়ের অত্যাচার করছে। কি চান আপনি? আমি তো শাস্তি চাই, আমি ফাঁসি অর্ডার চাই। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি কল্যাণপুর দাউছড়া। মেয়ের বাড়ি? মেয়ের বাড়ি আগরতলা মধ্যপ্রতাপগড় নিউ জুয়েল। জামাইয়ের নাম কি? জামাইয়ের নাম বিকাশ দেবনাথ, কল্যাণপুর দাউছড়া বাড়ি। আপনারা কি কোনো এফআইআর করছেন? কালকে আবার সমস্ত জিনিস তো দেখবো না, দেখা হইব এটা জিনিসটা কি কারণে। মানে কি খবর পাই আইছেন আপনি? হ্যাঁ? খবরটা কি পাইছেন? ওর কোনো সাহায্য লাগবে না, এই খবর আইছে আমি। আয়া কি দেখছেন? একজনের সাহায্য দরকার আসলে আমি তারে সাহায্য করে পুলিশের সহায়তায় তারে পৌঁছে দিতে। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police. Paithago East Agartala thanani police rok phai o hamjwkno twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Abono karwibo a salo bwsai Bikas Debnathni mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha phla kha phla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.